ivyiyumviro vyanyu bikononekara kubajana kure y'ukuri n'ubweranda bwa Kristo. Uwuza wese wanyu niyabamenyesha ubundi Yesu atari uwo twabamenyesheje, nimwakira ubundi mutima atari uwo mwakiriye canke iyindi njiri atari iyo mwaronse, urya muramwirinda rwose. Nanone ndiyumvira yuko abo batumwa bagakura ataco bandusha na gatoya. Naho ndi ikitanzi gusa mu mvugo, ku vy'ubwenge n'ukundi kundi, kandi ivyo twabiberetse muri vyose no mu maso ya bose. Mbega hari igicumuro nakoze mu kwicisha bugufi ngo mbashire hejuru? Aho twabigishije inkuru nziza y'Imana atampera tubasaba. Narasahuye ayandi mu Ekleziya, ndashima impembo ngo mbashe kubakorera. Hanyuma aho nari iwanyu nkaba mu bukene, sinagize uwo ngora, kuko bene wanyu bavuye i Masedoniya ari bo bamaze ubukene. Muri vyose nirinze kubagora, kandi zoguma ndavyirinda. Uko nyene ukuri kwa Kristo kuri muri jewe, ntabwo iyo mvo yo kwininahaza izo mvako mu ntara zose muri Akaya. Ni kuki? Nubwo ntabakunda, Imana niyo ibizi. Iri ni ijambo ry'Imana. Bariye abigishwa biwanje mu gusenga, nimuvuge menshi nk'abapagani bibwira ko bumvikwa iyo bagwije amajambo. Nimugire nkabo, kuko so wanyu azi ivyo mukeneye mutarigera mubimusaba. Mweho rero musabe mutya: Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe rininahazwe, ubwami bwawe nibuze, ivyo ushaka bigirwe kw'isi ngo mw'ijuru. Nuduhe ivyo kurya bidukwiye uyu munsi, uturekurire ibicumuro vyacu nkuko natwe tubirekurire ababitugiriye. Ntudutereranye ibitwosha nabi, yamara udukiza kabi. Nkako niwagirira ikigongo abandi, so wawe wo mw'ijuru azokikugirira. Ariko utakibagiriye, na so wawe azokurekurira ibicumuro vyawe. Inkuru nziza ya Kristo. Twumvise Imana. Tuje kandi kukengurukira kuri imyaka 5 irangiye, wowe nyene unyitoreye undongorere ihanga ryawe. Wowe waravuze uti niwampamagara nzokwitaba, ndabereke ivyo mutari bwabone. None Mana nzima, tuje tukuzaniye imigambi myiza ishikana Uburundi ku gihugu giteye imbere. Twugurure amaso Mana nzima, tubone twongere tugire ingoga zo kunda ibikorwa. Uturongore wowe nyene mu vyo dukora vyose, ubihezagire kugira ngo dushike kwihangiro wenyene wemereye Abarundi. Ndabigusavye Mukama.